Nikako ti ne Ma koju tvoju sestru? Šta je? Ovo Ivi. Ma nije to na sestra. Ja ću vas obe išbat. Nećete. Da li jedno nikad ne može. Ma? Ja ću tebe dobar da ti Ti tamo kauki. Ćemo te zato što si bio dočasno onako. Nije ja govorim i treba. I tako ti treba. Jel? Da. A šta je Ivara? Ja sam ne. Šta si? Neću s tobom razgovarat nikad više. Zašto? Zato jer si bio jučer zločest prema Ivi. Jučer? Da. Hoćemo danas tam biti. Ne. A tebe? Ne. Hoćemo išbatinu. Ne. Ne. Tako si bio zločest prema Ivi i mene. Ne ću te izbaciti iz naše kuće. Ma nije ovo tvoja Upravo kuća. sam sestra Ivo. Nije to tvoja kuća. Je, i ću ti iščuvat duši. Ja I ću, uvijek s tobom razgovarat. ja ću Ivu izbaciti iz kuće. Nećete. Izbacit ćemo Ivu iz kuće. Ne mora. Da ću tebe. Ne mora ni mene. Onda ja ću tebe izbaciti štakorima. U kojim štakorima? Oni što jedu kokoši. Piliće. Da. Kokoši i pić. Pičku materna. Ma kome ti to? Ja ću reći tebi. Ma šta ćeš ti? Ja ću reći tebi šifatu. Hoću malo da poribat prste. Sad ćemo ti poribat prste. S učim. Sa mladilicom Ivom. Ma gdje je Iva, mlatilica? Ajde Ivo, vodi ga. Išipaj jako i iščepaj muš. Ade, ovo je tako lako. Ma šta ti pričaš? Ade, piće odeli i mi ne smiješ dira moju kavu sa pićem. To je moja kava. Piće. Ostav moju kavu. Jo, ne, ona je tvoja kava i više je pi i više me namalteretija. Ja ću metila. Ma šta ćeš ti? Ja ću vidjeti. Šta ćeš vidjeti? Ne vidim. Nema ništa ovdje malo. I da ste se mogli iz našega doma. Idi tamo. Šta si meni došla? Što išla? I pi kavu i više da ništa nisi nijedu. Ja i ni nećeš dobiti. E sad ću Ivinu kavu popiti. Pa, morat ću. Rekla sam ti da ne izgovoriš niti jednu reč. To je malo. I šuti opet sa svojom galamom. Šta se ti dereš? Rekla sam ti da ušutiš da nijednu riječ ne govoriš. Tako smo ljudi na tebe. Više te ne volim. Ma šta ti pričaš? Ajde mala nekinja. Jel Kenja ti? Molim? Mano, rekao nešto ružno. Poribat ću ti sve prste. Da vidim. Sad ću ih poribat. Sad ću ih poribat. Jesi poribala? Jesmo. Dobro, ajde. Jeste sad stritne? Nisi. A šta ti sad fali? Nisi da. Rekla sam ti da jednu riječ niti izgovoriš. A hoće Iva pričat? Osta to! Neće Iva pričat. Niko, ja se nemojmo niti jednu riječ da ne govoriš. Ajde, bola, ne der se više. Rekla sam ti da jednu riječ niti ne govoriš. Ješ čula ti Ive? Ja reknem tebi da ne govoriš ni jednu riječ. Ješ čula Ive šta ti je rekla? Ne smiješ jednu riječ reći. Ja tebi to kažem. To si Ive rekla. Nisam nego tebi. Luda glavo. Ivi si to rekla. Luda glavo. Nisam Iva tako nego tebi sam to rekla. Ma I više nisi te baš. nisi govorila
Ma to zbala Ivi rekla. Nisam. I ljut sam. Jesi ljut? Ko je ljut? Ja. Maš na koga si Iva ti? i ja. Na koga? Na tebe. O što na me? Šta sam ja radio? Ja sam da vidio. Tako viđemo. I nikada se više nisi vratio. Šta ti Ive laješ? Ja bi pitao. Ne mere. More. Ne mere. Uzet ću Ivinu kavu i odnet da ona pije. Eto ti pi. E tako, sad budi lijepi prema Ivi. Ivo jučer. Sikle. Koja bolje kavu pije? Ja, više nam nema teretija. Ja nijednu riječ ne govoriš, tata. Be. Be. Isčupat ću ti tu jevičinu. Isčupat ću ti taj jezik. I isčupat ću ti Iščupaj. te zube. Ivi iščupa jezik. Neću. A što neš? Zato jer je ona moje sestre i više budi lijep prema moje sestri. Ivi. A vidi beljiti se. Ovo se meni boje belit nego tati. B. Prolit ćeš mi kavu? Nu, išibać te. Prolit ću kavu. Ma šta? Sidno. Ne pljuj magare jedno pa ne po stolu. Di ćeš po stolu? Nemoj biti lijep da jednu riječ ne govoriš. E sad ću te išibati. Rekla sam da ne voliš da nisi ništa dirnio. Ble. Sad budi lijep prema mojoj sestri Ivi. Sestri Ivi, nemaš šta uprava nju. Reci joj zašto si joj gubio glas. Na? Da, reci da gubiš glas Ivi i da bi joj gubiš moje sestri glas. To pa to sine. Kad mi narestamo da ćeš sve ti smanjiti i prećemo sve, a tebi nema ništa. Eto. E, jes li je prolila? E, magare jedna. Gotova si sad. Gotova si. Nema veze. U redu. Idem dom. Ne diraj to. Ne diraj to. Ajde, briši. Prođi tamo i briši. Nema veze. Brisat ću to. Sad budi lijep prema Ivi. I sad će išba što mi je kavu prolila. Lipat ću. Daj, što? Sad budi lijep prema sestri Ivi. Pa nije ona meni sestra. I onda neću ikat više na tebe. Ne, tu bala opet ćeš proliti. Dobro, ajde, ostavi. Sad više budi lijep prema njoj. A sad ću još šiba zato što mi je kavu prolila. Nećeš. Hoću. Sam ja ljuta na tebe. I ne dam, i više ti neću dopuštat da pustiš sestru moju na miru. Proću vladu. I ću Ostavi. prolit kavu. Ostavi to. I ti si vrištav i gubio naš glas. Gubi se iz našega doma. Ma šta ti Ive pričaš? Rekla sam E, opet ćeš kavu proliti, šta ti? u tome načinu neću ti dopustiti. Sad budi lijep prema sestri Ivi. I tako se ne položi kao ponašalice taki. Tako su luda djeca vikala. I ne budi glas prema njoj. Ma ti si isto luda. Stvarno si zloš. Ti si isto poludila.